Siwr maha is misha cahal porter agus tama anseo shapel in g-shirt san angen a gondi chiri. Imacht da hoj imram an eile litreach da gélige atá agin anseo. Maskan da kjol agus den iliacht gélige. Bín imram I giri fili agus skrifnjori da gachkinjal a chur oscór tail agus léhorí nua a spragu a dra a god skrifnjorachta agus a god leor. Tá dini as gondi chiri le párteach anseo in gachlár a waras beidir 3-4 uair clig an cion, maskan den kjol agus den iliacht. An cheadinne acha sin na Simon ó Fuaillein. Far de bhna bhile clia atá anseo le fadad lá agus éman filiachta go leor dóine. Ina stúrathóir le roinnt blianta an éilehig filiachta, bhíonar siúil an mailin téirí. Ina agarthóir an iris in neas, agus ina scríbneoir ina chearthain gan dáit agus mar an dúisina agus cnúsaí filiachta fáilte ige. Tá trícin de chuid héad a luthuma anam wadra, as gaiineh agus faoi hallas luaineach. Tá sé tamil begda de bhlianta ó bhí cnúsach nua uí, ach tásúla gin beidir bhlianta thugin go mé cnúsach nua ag Simon. Agus tásúla gin beidir anseo an láthair go leihí sé dúin coddan na Danta a bheits fáil sa cnúsach sin. Gur sé fáilte rih Simon ó Fuaillein. As anseo. Táim chun cearán léamh neomhtíomh agus mar a dúirt cahal Danta iad ar fad ná fuil cnúsathe go fáil. An céad rárán buinn siad stocha le gnéithe áirithe de héal na Gaeltachta. Agus an céad cheann buinn sé le cuasaí stocha cultúrtha agus an luach beidir a bhainean le cuasaí cultúrtha sa Gael agus sa Gaeltacht. Agus beidir an meon a haig daine an daobhaisteach agus an daobh mó féason. An tedal an dáson ná leabán dá riire agus tá sé tiomnathe do áine mainethe. Níl na faigh ar fad a mithe as an saoil. An lá fé dhearre is mé ag siúil an bhadra taobh an teannair am éisc I malí hé, de chnoc an burdáin feasa. Bhí saolar ag déanamh a gná, mise seasta a ligantarm nar thugas ó féinera, nuair a chúla splais díomhar laistigh den chlaí páilta. Steach leom gur leanas an dlór timpeall ar charan barlaí mergacha, is bhí sé ann ina éanair in umar concréide an burdáin feasa. Ní stoppan burdáin riamh a fás mar a dugan fé áitim rethe chun síalrathe agus báis. É sin nó mar a méran iascarí ortha ina líonta. Is bhí sé seo chomh mór le cráin mhuice. A étí in an ngeobal, a ghaní gan ghiile, a chneas le ite ag fungus. An fiol nochta cho garabh son le feiscint le langa í hanolog, an bhílseacht sílte as. Agus maidir lena stór tlúite a chólis. Is buailach go raibh son scapathe chun na ceire háda ag an dementia. Ach fós, bhí sé déanamh gaisce, leis féin, lúba á lúba is gach pirouette ar bhór an isce. Chun an tam a bheilt go lá pille bechleite. Mullen ma chairde leom, siad son nach chairde saoilteacha iad. Na fin scéalte is na miotis a chatha bhuaim, na fiú cacat nig iad, agus sin a strácáil leis an déobh damda, nó an aspa leathan bhaunda. Ach bhí sé ann gan ró an burdáin feasa, ina éanair in umar concréide sa Gaeltacht. An tárna rán han sá ceannaí sciúra, buinn sé chomála saoil na Gaeltachta
agus gné beidir ná fuil cho fuláin chéana. An tead léir ná saoi gaeltachta. Tá sé tiomdathe do DOB agus GOB. An dúgur a léanta I dig an óil, ón a bhéal gur hill na clapáin orga crua chainte, a bhalig sibh I gróca clúise sir a díomh. Neadar díomhse féin a gníomha, nó cad a hála nuair a chuig a bhaile ag deir a ihe, nó an saoil tre huile a bhirt bhach súd. Is dá gcuirthach lá breá éigen, ceist úil ag an gúntairt, an raibh airgid póca sa chanúint. Déarthach sé le seanamhlas ná raibh ann ach béarlachas. Ach bhí cíal eile ag a bhic ceangailte leis an ná son. Nuair a bhíoch ortha ransú tre fócaí múntais bríste, ag an aithne gan úr laura, ag lorug fíocha béle. Seo dáin, tríú dáin, ha sé fada go leor a ríist. Tedalhair ná Minotaur, agus buinn sé le hannach chuid rudaí cuidicó tuigim agus cuidicó níhigim. Iad faoi rá ceannas an rudaí a haann ná an té nach muinean leis an meán acme ach le háit níos ísle mar déir fá agus a dógan fé saoil na scrín áireachta agus atá ag éirí tuiscint a gháil Minotaur. Ní héana raibh éon ghealúint fuam ó hebh ma bheorach, ach múnlaíoch corp is aigine ag alles sclávíocht obair vaslach nar bhain le focail, ach rud a bre rud eile. Ag tógant rud in áde, a taringt rudde ag úmper rudde, ag brise rudde, ag danganú rudde, bei teagháil le rudaí an dia. Agus cintig so go raithach pe neart bhí anamó chuchas an móthar nithúil tugtha. As so a gás ma chrúba ise féach ma airce agus robbal ma friúmpa, is sethe gharabh ma éan díon ó chathí fras an tíal so. Ní anahí leom leat mé nós conreachtaí os rí, nó tleanna lír pathetic, nó seall ibrithe surcé, ach behíoch lán béistúlacht, mar anahí I went there strongly. Glán de bhí ó thiombalí, chnoc an túil an rud de chnoc, tháinig an solas ón daobh mó, níor dhéanach feic in norachadas mo chligan I bhuirim idéalathe, ba chosúil méle cabhanna. Seachráin an so a táim, cailte I gahar riamháin, uaireanta cuireann smuointe scetimíní orm, smuointe nach bhfuil an irim ortha, smuointe nach míon ann ach an graim sleabhan ag míonchan behíg ortha. Ní siombalí ní pictúr iad, ach néal do léir gan crotí a rí, gur duigh dom bre an mrí. I ngaiste an leabhar bí an cuincheap mar chóngur a butag liomig, lámh me éirim sa leabhar in omíocht le lúbernach láidir an smuoineh, nó go mreatham a ghraim a tep. Éalaíonn an tuiscint go mear is bretham an chail im onathair. Ach tugam féin smuoineh athúir gus credim cé breig é seans, a neo in clise me intin lé, go líon an smuoineh fós in omas nó fochó is, a dul níos daine sias ga chúir go dugam fé. Os rud é gur behíoch mé nach ná hían an tréad,
Mishe is anavi eanir, ní geall liom an cólúadar, níl cúmpór dom sa slua, ní réitín an joch liom a hille, níl alach ceart le tríochta onam na ní bheith chluithe. Ba rá béal ag Debussy go gachach féin a scatí áit unsparáid a líana. Behíoch mé, déanthad iníir, síhad ma chorachiob, is crumhad chugand na círe. Táim a dul críoch nó inis le dáin. Buineann sé le mo chlán, le maithair mar tharlaíonn lí a bháin agus go géinearálta stocha bíonn anna chuid Danta gom caitheamh le cuasaí na cuine agus cad is brí leis an cuine agus cad is fiú an cuine agus bhfuil an cuine an taobh agus na rudaí seanna cheistena dá le héad son táimid fós strácháil leo. An tead le thar an gceann son ná an lectreoir. Is cuineach leom ma ahir ag cuineamh le lasar na huaile. An nagín ihe stirime go bhacha sé an tintrach i tíirlingt ibricha bóthir. Cuir ón spéir de glúis an stráiche blaimach gléagharm fad trínse lán le hiisce. An luas, an lasir, an gealas, gus iad lán gan chuine, gágadar rion dóite íocháin a inchin. Conar smol chaite a hiúlann sé le lín a inste. Is teagmhíon tintrach talamh, a ríist is a ríist eile, I gcónaí san áit chéana. Gur maith agaibh. Ar muochas le Simon Ó Féileáin as na Danta Duibhneacha, bheits le feiceáil tasúlagin a grúsach an bblion teagin. Ar ais go dtí filiocht níos tradiisianta beidir filiocht na nórán héin, agus duine de na hóránna is fearr agus is binne sa tíomh seo tíre agus aichne igi ar fod na tíre ná paddy marthan me gearailt, fearr atá ag tarraingt as tubar an tradiisian le fada an lá. Tuirmid clús éisteachta dó. Órán seo siartla me a ráilib, mar déidir sa timppel ó gcónaí ní chanamíide túrán ach déidir túrán. Déachtar an leat a gcónaí abaid órán, so be mé dír scéal a ginsinta has an órán. So agus sé nair me heidir an órán ná ben dobu gleanna nó uairinta tu go míid tá bógum a dí slíabaid agus siartla me. Tá bógum a dí slíab agus táim le seálan na dieng ó chalasom mo cheall le nóchaid. Da seola sa siar is a gachait da ngayon an aigirian no go vilin si vinyar omchran honam no ere iachem henanon Sanatın min marruan Rehen asmoga hul sradara Arigel nagocht Goboy jividejem Marsian vando bongleun dobjogmem.
Duibhneacha Ono ben barı Ben bu işi gayrım Abi pipim arınalı Esahiyadan marınaktı Esa kaum şangı şingil alın Nilen oğanı halkı O bilekliye gölü Nasan gadi tuami varı Naplitriyalı starık Eno evdan bedası Eget nuleşon men dovalın Yonşı ben subuin Çürür ben layan Ben origil şorşum Evenin navallu babi Dağaşkah melen nakri Ben ısqabile bolem Eveni anlogun yarlı Tagıtayn duh diyakruh Evet yarım edğal posu Sndavayn şehen morau Davuna desu anadawin Shion vando von ingleun morausum Şude hierum hivigim Skanda yin elachon skrahin Sedianto relati von vohir Snachshan nashrina avinavach Ach gününün şiavun nadı Legrian sletas onnoim Noere kirivian nanatlat Nirvanan revenavas Ahotun ol şanın login so
Esa chaline plurigas, Aimig wam go pras, Mochukia the slan godoland. What a goal. Banyan Gowid Boyne, and anime heard an oranso. Shanna oran Kina, a bit of temple of Gorkuine, and the Bora. Put it some of Wahikina, agus hannig shield Rusun or Ibrahoch. Mar Rugocha Hahid Ilan Dadiji. Marcia did a shiduma. Can I marriage did Banyan Gowid Boyne. In ortula heshiti shadavin shishalog ganga agus yilchun chunkis tibis saladagachla vich bakignotide huimpul en agantidi stein sni hasochen diad kan brando banyan gaujuwain. Stan balische baurgem gaur agus gimishinisk. Tana karkus o chraun, snil bel nagawel skaper nuhi. Tawa labuk pem graum gandaut, snir bogoch lemi. Is nachem lihe daule en aul piritan yemish manatim. Es minik bisem mohi koshma hashki gosav. Vich no bahan sun luig agus moker baik. Babbogo guil koshiti seda pehaber gnav. Snarach risrib pinan tuim manyan gauri vain. Smoblachtte bjerndeni bjø lenoch moli. Avronoch heiloch dene av varjendachlin. Nakinoch sherrodeikin dohenig, sogodituch shenish. Skanne beno bochtanin ener, skannen vrene gelluchuchrim. Hei bidiu taul, Bishi kjaun sagus knesteledvnui. Margore messerit wetina eine au varjendot chuin. Mardam me fase brjöte traum lagus turi laböget lui. Örshiget kjaun gachaumsi bogunudi. Esa padregi he guimshen agus rahart gobrach. Nuriginchis muskelde tenil belach nagar de gishmachas. Hogish garidas kregum grepieron gum megalapas. Agus shachten ilöshin de skekchi mogutri gart. What a goal. Ha oranda is a kjaunagum oranin soort jadrum a skrich und sonatje naar de goddermach pado gudi buut Montana as na haitena son mar goy gloor onatje machon a tille a ba agus de rapunti gan agus mach medical pad agus shecha morgiminche Go medica shir shadrachus geshalug dus mahel ege kuardochno jut pe halov koshish lasagus yushitle ke guruch wardis kachwaitis kachkahid o bastun gus radio princess Nakusen night marabale agagus le finalem Osus muarata raitile pado egach talegit nightbe Narubel the tereona narin achotanyo go hard on spe Bin sichte und so down the hasub is a nacker on a poor man call
Sede pogurt gach strolech in gaske, madin le painenlem. Tóca siad síos tu go tapig, ó hanibus ó rair cutal. Túrhid it slwasad as casúr, agus blúide da huabeg mal. Bege mesin go har daunad bara, se gobil le kochtanaj. Da gahu le smútean da malo, madin le painenle. Siad na coris moioide dake, sed de labig ni vaitunial. Mian glúisig sysgradig, datig go hartsanar. Ki biúlaun sa kapul, snakar tachan an niegeje, an kareri sa lampede ballen, madin le painenlem. Sma kastur to huihen an nake, Cuino tu brimuskel. Gor banishan tliechon behe, den skapid rabuchten. Mar betu ko dain shin pe halov, na ki re nan relt. Ach de chunilin klecher de hato, madin le painenle. Ar muas le paddy warhan an sin an órain an sin ag fad. Rahmid rai goji an iliach dach beidir go mé rudbeg den cheol fríd go maith mar tamid dul le fáilte a chur rih padar ó húlaí. Far bhí ina cheoltúr ag taistil na hórapa le na hoid ceáil trád aró, ach atá le blianta maithe inis sacrathe síos i gcáircha ghaoine agus é amon pin agus amon filiachta. Tá dúisina buinte igi, tá cruúsaí fáilte igi, agus tróna chuir sé inar láthair cud dá héthar nua agus beidir le rudbe ceáil tríd. Padar ó húlaí. Tá seanachas an lascéad a churn síos ar chuileacha crosta cancracha a bhíoh lonathe ar an lán trád á raibh. Ar náin, marthal ar ma bheabhar agus bléas mo chligan céast agus smir ag delig na drain. Seach go leach an áil cúm ó gún na ban riana ag caisliúrig is a bécíl haris blach an bhlascéad in ár de gín is an ngotha. Na harachtaí ag gcórdalós ma ciún. Annachn ar le ag na héan díl duineacha. Díon clocha ag titim as an náprún joblacha, stros, scaunra, búirt, dímá, dom laga, dom chiapa, dom grada. Agus mar ag bhaitir le ling na hanathe mar go dagan an rian a níag na faringe. Ag dridim le na cuaig ar maidin, rihan sé lom freastal ar chóramí córa an lé. Seach go leacha an dúna a chráig mé, seacht núl go sí an tíl a leis mé. Is géir an chailúnt atá ná de bharrán éireann den phobal sa tréimhse canúnach ina maramid. Dialús, cúl grúige leabh ag líathe ar an man chríomhriste. Folt a bhí a catach trá, spíonta tnáite níis ag an dua an chlán a chriniú le na chéile a ríis cuaí. An aislings grista, nead chlothar dá muir scópa chun siúil. Gan tealach, gan táirseach, gan díon féin a hiile. Is leis an banc an tuigenis, an teilech scapa. Géiríonn ar an sceoin, solas na súl móchta intí, í cúpa cuaí héin go minic, meabhar ar seachrán. Lámór trá,
Níor bogag barneach ar ráig a chuma, níor cuiragas de bhiongáin ná foiacha in is slugán lúbacha le lagtrá an léasá ine an chéasta. Leis na dlúinte fada cheanólach an teanna bhaointear a bhos ina throsca ar cheol ar an lá salúnta, cnuasach trá á bhailiú don bhórd. Cuairtóirí is mó a chiafá cosfarige sna blianta sa, gan am rethe co leo ach gríon grafana agus cuioine sira, buintear gobalach famaní ón garig ag corgwine. In jobh I réna corónach is lom féin an thráig. Níor tháinig trasóraí le brothal na cásca an chartlós íota ag clí daingan cosanta agus dín lasáil a réim. Níl tagtha ag scuoine de dheargáin sneachta, smólig scioppa na moncletí rua ag geabracht is a procarómpa i ngort na gapal thuas. Rairc ó cheann slé a spreag na línta a leanas. Murniú. Berann sí baróg ó chrí ar bhananán mac léir. Gean agus searcaché ar a bhfuil ar muir is ar tír. Bandia Duibhne ag seara a gá láimh sa tíle. Gé a garabhra sínta ar clé, géag na mlascéadaí ar dheis. An airg a leathan cóchta lena cléimh. Dúile. Is talafú a bhórnín, isce mise ar éigen puin tuiscine ar a chéile a going. Cruach iltharig tusa, saoirse na spéire ar an ile héamh mé. Ach amarig a chuaite a bhíimse leis, ag brise faoi bhun na haile le cois. Géaga daracú, plúrsca aimimid cuile ó bhróch loch a léin, blaimsach hinne mé do luisce le míon le ciacras anama. Grá na meabhain don áil na bhlachas, grá na grán don chréifóig cheasamhach, grá an teacha don féarach airg, grá na dain don chósta creagach. In iireach de scoil gún chuoin seas an leach na múcalaí bána, rud a cuiníonn im aigeanna se an bócalín bán.
Scélín ó chláwn na sin a bhaintre inis. De bé Pádraig ó féinachta a ceap agus a chóraigh an t-shirt ina bhuilimid an jobh. Ba vinnig dá leabhart faoin na bháthair críanna banna chuig go mór a bhaimar. Tíos. Ag taringt a raimsir na nolog, hamánach sí alta torcathe rimpe a nuas ó leann fáin, na héin gogalach asta. Léin ní chearna, léin an lana, gan de cheanga cé ach an gweling, gan lád á séil catchaice ar scoil. Neadar ar grim talún chuna sa dairig le smach dá lai de chamad ar na héinlethe ceotarúnta ar chean chasán an cnic. nó fan na móithir a sir go dtí tranglam an daingan, mar a níltaí na torcaíos chun éadach a cinach dawn buimpéisí boga a chur ar cosa beaga ag baile. Leanamid oring ar chros in nainacha an spás am wi. Is cuid do bhlach na bó finne gach éon réal tatá le feiscint len ar súile cín sa spéir istíthe. A go bhain solas fáin spréite thuas gur a bé an réaltra is georadúing é. Fad mar air goim. Balach na bó finne ag síne ó bhar na cruithe, amach har an ileán tír, har bhuir leathan. Hiúil an bhó hiún seall an balach neamhaí sa ag scape a bathú banne go flúirseach ar fud na spéirthe. Sin mar a déanach na ranna neamha in áircsúla gomanacht. Gach le neachacha ina rainn den réaltra seo goinge, sin ag siar roth luáin. Ach tugam féinneara léas eile a dúin a dús na híthe. Fé mar a bheith réaltaín doléir har bhain clasach, níos si a hawl géin ná na rion sail si eile, har Andromeda an ann. Breis is 2 mhilliún de bhlianta a deirtar, atá lisne spréite an réaltra úd, ar an refuarín cíanda ar a slícóing as farigí na siar spéire. Casan an crinneog, capella lúnrach faoi léan is, a géir splánca dearag is glas. Ar ábharí an tíl. Go garad a ní gánach chromdómh nédiog dahat, chuirling eitleán mílete de thuairt ar cnoc bréning. Díreach le heis cosán an trosa, in aice le gúling cham an cnic. Úntas na núntas níor cailog éine gan a cnábh briste ag bert nó trúr. Is de bé cort cic an céad trodí de cuid na Gearmáine a leag cos ar halamh is ar hir na héireann le ling an cogaig. Fóscailt an ár ag na heitlóirí óga is ón górach marafach. Imtheor nó bogrómpa ar chorach híl dara, cead a gos sa counter. Amo ag rincán son casag lili ar cort ceandas na híhananta, is rahíonn sluchta sleachta ina níg an ír. Thus ar grim hín fatha líon inil den eitleán ina írs me milte, díreach le heis chean slí na nilharach. Tá cruach heistena móra le freigart a déobh hailcuí ar blán éad. Mar éon le gach neachar be bio a bharnar, léir scris. Siúd hartíúing ar ír na spéire an skellig mhór agus skellig na néan. Díon bhacnamh de dhí inis, agus freigracht ar nluin so as rébe an dain. Ní dóigh gur féidir ahrachas a dhéanamh as an éagóir, las mo ar starric laum na manach,
An dugtar absolóid nó an é go níaligh clán ar gline as le hanmhás an chinne. Agus vers ceol doing ar fad is sin fé dhíon scara ó síalta. Nach íomhaing don éon le a éirín go háard is a líon ríis an éon chréibh a bhain ní mar sin dom féin is dom céad míle grá is a wad ó na céile a bhín ar nairí gach lá. Agus bin agah padar ó húlaí an sin le na huid filiochta le gitu de órán agus rudbeg ceol ar an adugstein go mai. Bugam mit rá go dtí ceoltóir eile de huid na háite sin an tóraní muran Nicáilíh be muran I casú coppla órán doin agus be tionlachan ici ó Jerry O'Byrne. Tá aithne fórlahan ar bhuair an níomháin mar óraní agus ar bhean na hainin ar an adagóir ach mar rinne chur an chláirithe radio agus telefíse lethair. Be sé ó gí an isis a rá a héin de óráin fagam a fuha héine éad a chur an aithne. Teagah muran Nicáilíh. Débar me a chuir de sé chodas a bheithansa a canna agus a semintrad na fil déanta le tamil Anna mhór agus an le machar Jerry O'Byrne agus haim chan tasnómach leis an árán fuisteine a chóm ar gar Donald Mac Sheehy nó Danny Sheehy agus árán anarúnach é seo marall éir an caidirh agus an commerceáid a bhíon idir an daine agus an nádúir, so hasúil go gomin sibh taine bhas.
galvar nu korset svete. Den tristen eg bare greiche. Aber der unlichen trute the count Shabel agus Brennan Hall. America tacht na mérta nga agus bhd ó bhór ach tamchan trílehaint cúpla polca Hamilton is le Jerry agus sean tanamtá an géad ceann ná nílí clears agus hálamís na tríchin ó methir a haine na bhailín agus is fada ó bhí seisiún a go nach táid fós a sementlinn ag go bailile pí beag agus bíon muíon saibh bíon si semint le dad chomás a bhín sé sin go hálann so cé ná bhfuilimid ag na seisiúntí móra fé láthir tá an ceola leanúint raige I slí éigent so aber padre dom Thomson áit cheart. Well, Sean pí a déarnach bhuine agus míle barchas le chahal as an chuide a thuirtúin bheithansa agus as thuún go minic si bhar fad taine was a bhéile as has gom go bhfuil line-up úntacht a cheoltóirí agus filí agus go giróise an lá pí a dír agus
Níor luas ó chéanamh an tárán a bhí ag sacha gom gur chum Danny na fácailach gur chur Jerry an ceol leis an árán san faoise faoistena agus an ceann dearnach a bheith inis gon díomh bear mo chúireacht is an sa agus tá chum an seach pádra go seachrú é seo so údar eile agus árán fé gorá áite gorá tíireachta é seo agus nuair a bhín as baile agus oig na surum háintéile an bheithrásá agus cuioine bhar na háisinar fad a luite san áránach gan dat fé láthir tá siad le fiscin na lá gom agus an tádearg le a bhaintach le linn an amasa. Mar sin seo beir mo chúireacht. O beir mo chúireacht go Duibhneacha si tír marúni dá lem chríise Duibhneacha's fád ma hínseir mo ghrág go dúí sa glóide dríochtúr má ghrád áit léitis an eltain ardí barach nach brianin scuile facáilsan bín os críhes na síanta tnáhe is tún gan rír na clíoch le blána Twair mo grása de phráid an daingin na chuan fiún tráis cún ard na cáine na chaman áris lean áling galtais mo chúg go brach gan mér fón na measc san Buíomhann dósa go hágnar bhíosáin I mbaile na hólín bhar na tíran ag éiste ceolta amnions na cuilte Gelin is smólí a gáil do bhuiigin Na menschen súdhear suach a bhairin a hí drúchta siúlgach maidin a cain sa córá le córsim cneasta Is líf an bhódán fioig na bhara Beir mo húrát go Duibhneacha Si tír marúni dá lem chríise Duibhneacha is fád ma hínseir mo ghrág go dúí sa glóide dríochtúr. Gur míle maith agat. Muir an Nick Olive agus Jerry O'Byrne an sin agus óráin
even ag muran an sin agus Dinne a chom ceannach sin ná Donald Macachihi a bheith linn ag ácadíad an cineal seo go minic ribh seo agus is trúla nach féidir sin dhéanú níos mó. Lena muid ráid le tiiliú filiacht ón cheantar. Bán eile atá ag scríomh léhí am pin gan sos gan stéanú le scór blian agus breis dorína ní chinnéide. Go leor cnúsaí filiachta scrífa ag dorína Cóibrú deanta í le filí as tíortha agus as teangatha eile, agus tá sé tí bailthan nua filiachta a chur inar láthair go lua, agus tá sin seo le codéigean duna Danta as an cnúsach sin a léomhdúin in isis. Dorína ní chinnéide. Duibhneacha, tas nó mé le dáin fé agus bhná, tagan an dáin sas mo chnúsach nó táirseach agus tásúla an ggólacht fáilte thuireachta éhlóid. An leir sin a bheith fáiltethe an bhliain se chuún na chunmh dé. Agus tá anmhaocht an ggóla líon de ionad le tríochta na mún agus de ealaíon na Gaeltachta a hacaglum an cnúsach sanna chuirigh ríich. Chromosóm. Ní leadarin ach chromosóm. Ach a chón, gymach sé chó sin plí, XY an XX na man. Go scrífií leabhardam fé chun is aigine fir a hiiscint, difríochtaí ar nós fáilteacha, áilteacha, céasta mana bhfuil cinteocht agus buan hasamhacht. Siar hnáb an aig asa, a lorg freagarí nach ándóibh, ach strain, a etlíon haar cheann an mar a bheith leohanna gaotha. Fós, sauntaim an chinteocht san, anóin an chromosóm a bháin. Se dáin féin virin sa taobh tíre darlam hain agus tá me díriúin so chunach bhríanan a sprága. Scáil chunach bhríanan. Chunach si scáil an clé an iran folathe, noch dar nós gascíoch imime le chnic. Tréhanna cosanta, daingan nós dún, nabh spleách nós íon spéire ag etalt chuair gaotha. Do láir an slíomh, teangan hiig si. Fuimintí cofíocha, deisiil gan tuachal, grían gan glach, an bhol has gan thuig. Bagain an dord a chanachnuk, dievaracht na hahine, castachtaí agine, fáistena fuair chúiseach a bheith idir idan is buinean, cothram na chéile, gomach idir lá agus ihe, a seint port sí, láum nós leanáin, lán nós bert fortí ag lí. Hamchan rán grá a levanis, agus tas nó mé leis an gceadcheann dar banim uirnaíon leanáin sí. A leanáin sí is de bhíad bhíal ná criccan an éisc, lúb luafar haar grump na clasa, bar ní a léir scáilena ar nanamacha, a dul fórí le bratacha, trám le dúl. Et límid is ní fistún túrlingt, go scuidimid ar sra, cail le cail, agus lehan le lehan, chláracha ar nrim alasacha, dulta a mú le mianta, lán go bara de bhil ar nahine. A leanáin sí is de bhíad bhíal ná feol an éisc, táirithas altóir ása, blas gurt na fírinne, lochanach nós scíháin siada, máthálach, mairich, mánla, sin crochta idir scamal ag smara dubh le gal, is trám ár lí, in néadan síl, sa le swisin ár mnach port. A leanáin sí is de bhíad bhíad ná cná an éisc,
Brúte go brusker de hanga bíal báte, tréke nos fóracha na bhailtracha a hitin adran díis. Fiachfar nos anivithe fianne. Bermid graim a chéle. Dóte nuffer starre. A geshairí mar a bheith peileáin bhuiin guithe. A leanán si is de bhíad bhíal ná aisling an éisc. Téascáin de hespach na hahanne. Taringrach de lúbín túhal na sísgéalta is na scásgéalta a bhaisín sinne nos smidú. Sméir vlasta, jarrag ghorcha, merigacht good fulla, smitathe ag scían dubh garadas, tauntathe ag tír na réamh insinte, a fás a níos in our ground fáistine. An daradán gra ná labig ráne. Átégan san idirratara chalas mo chrí chút ró bhar lías labig ráne. Bheolalas ód chluata, lite leach cos cósta agala da bháha. Rú síos le glór tinne, bhís mithe. Tetewam haar von spére, mé an bhrúch macnavach site leach, farsingacht na farige má gúrd. Paul in angach na má hála, líon lochtach, lán le dé bhríocht. Návis wim, is dágis me chrí, ag bun na helle, ag láwa fé has na gréine. Se dáín beag féin gorp buinen, agus an tedletáir na corp. Cho buinen le dalamh daisling í na gréige. Cho luafar le lú be gahar gírí bháin. Cho cúhalach le chalín óg I gúne. Cho canasach le lón buinen. Cho grávar le lenahan dílis. Cho ceann dána le hairc ratha. Cho seasavach le carigéanar. Cho bog le cricin siade. Cho farsing le léir scáil anma. Seo dáin dar bannam de máthair na crinne agus is chúrsaí cóhíl atá a gceist so. Réabtar an talamh fin gusa, silinn ráirta fuil jarrag ó gág cluthe, lorug na faile, cremnithe, clete éon fánach ciasta an gré, cuinean an chrinne a cás, lidá nada fé lán luan, go dugach leis, líon lán mé. Ná luisc mo chud craníocha, ná leag manamsa go talamh, síalrig áil na maithasa, buan na buinneachta, máthir na gealaí, grásta na gréine buí, airígí amach a gcuineh aspa tulla, lig lú, lig béig, ná lig sin gathú, ceol, bín, an áis, ag cuislú mar a bheith srahan. Síal ag péirce, inglé, glan, grá, tíide, lán, ag trá. An chéad ceanna a bheith go gomna dána scrís a dúscut na hedáile in rignar a bhí cead a gine meachtáitna, agus is tócha gnána go sa cuine bás ma bháthair agus scarúnt ó fortí agus cortamília sanim de orla a séal. Cortamília ciún codaltach. Ceol tangan cosúla fáin lóg crochta ina chóir etilte os gon Piazza Castello.
Glashe na gnuk inger chnasta. Time folhe sa glaun. Ma viel tustach. Cóluadar gaun. Ag lunú go laumanam. Trimucht na haun. Maca saul crí traun. Háir muhasam hain. Dóra broin corrathe imil ma bheon. Titin dilúr fór fánach. Mar a bheith dead a ré. Tám gan éanú í. Brisin ma chrí. In agalis in ná dúr ag gui. Tá ráiteann eile a gomanis chun tíochnú agus an inspirad an son ná cuasaí COVID agus a bheith teantathe go baile agus an díon glasáil agus le héad. An chiad ceann an chiad díon glasáil agus an animáthir ná cófra an choróna. Fiche lá a fás mé a deisce a ggófra an tí ar nás cupán de fórsaláin na Síne. Ma chná teantathe, ma chusa ag siú le náde is a nuas an staile. Inmh an taanú lá is fithe ag nadú, fe glas ag an vírus. Is tí go ggófra ma aigine, áte hagam trasna ar rudí eisteacha. Séanam knapí na commersáide. Cuislíonn ceol ó ghubh go dubh, crothacht ina dhéag mar a bheith scádílis. Tún, limsa, is stig sa chófra a chud is a bheras dom hain chun dul a bhlachan. Agus an cean dearnach nadú is sanim do. Mar a ghásan an crán, Sínamíd, lá, dríochta, timpeall na crinne. Titig scá árnéaga dheataí na ráige in ár darman teantathe. Brahan an lá siarí, há feid agus lehead le gach ihe. Scélíní arm ringlódí brach le ceistena gan freagart, sillan mihil grá, haar tórnacha agine. Dú sí an béthe cheilte, a bruchtail haar hiúisina na línte a leag sin. Fós, fásan an crán, ag caithfh scáhanna, linneiricha, ó ghine, go duine, ag síne ar lá le pógíní anama is fás go fiarúil. Hámid ar a dáiseach, ceol an hiúnis, ag misnú na crinne, ag sú leis an lá, go memid le chéile ríist, a techt in Nineveh, gur maithagah. Má bhuíochas le ahanine a ghlach páirt le Simon ó Foileáin, Fille, Paddy Martin McGarrelge a bhí ag óraníocht, Padro Húlaí a bhí ag chur filiacht agus ceol a láthair, le Muireann Nicáilíomh agus Jerry O'Byrne a thug óráin agus ceol rincadóin agus a ríist le Darína Nicodéide le na huid Danta nua. Sin bhfuil agin ón imeachtaí a sé an chéad ceann de gá imeacht de huid imrám a bheith sa hafadú agin an seo a sépil an díseart sa daingan. Go dtí an chéad eile tásúla go méid tú linn don darna huid ná don darna imeacht, uamsa Cathalport Hair, thar ceann imrám, má bhuíochas libh as a bhélinn.